Robin rong pia he malong duar bagori epe Chelsea song tung pen pherang ke mai kangi pon. Lason si pini preni phain kora trok siani lakhain kora trok duar bagori constituency angkang bosaru rong pia ronglong Robin rong pia he malong duar bagori epe Chelsea bitung tung pen pherang ke mai kangi pon. Labang so pherang ke mai kangi pon along kachetong dun lake duar bagori constituency epe Chelsea secretary Robin rong pi Duar Bagri Constituency PHLC Advisor Yuk Tokbi, VP Rudason Rongpi, Women's President Hunali Terangpi Pen, Duar Bagri Constituency PHLC Klembang Pubang Piatum, Pinang Anchitong Dunrinti. Karbiang Long Pen di Mahasau District Hinige non anta power avipin anlo, Bangket Home MP Phan Pahai Depta. Karbiang Long Pen di Mahasau District Hinia Phan Paching Thothe Lasi non kevang jisturi nira inkora pia ningkan ke MP election hot ke mesena candidate phan pahai ponsi Karbiang Long lapen di Mahasau district hinia phan mesen akam pakrem ponjia phan le pahai pon vek nang popusi ningje pon Lasi je akathara phan le pahai pon lo nang puta ningje pon rinti EPHLC song tumke sarkar chari repin lang aposi lang sinang puta ningje pon thu Parti Dhoram Chipu Pepin Pen non boy ke APHLC Phanle Pahai Pono Nangputa Duar Bagori Constituency APHLC Secretary Robin Rong Pipen Karbiang Long Angkang Pia Rala Tua Phan Chuning Report Tangte Angton Bankan Ginjia Lamde Arjupon Iksina News Tech Report Karbiang Long TV9 News Constituency Pen APHLC Press Meet ke hangalam thege lahan lo je non ke bangji MP ke ligapor nangle nang te bok bom lo lasi dilitum duar bagori sisi ahin pen kamatha pon lahan lo je non ke bangji MP ke liga hut ko son a leadership fansi MP che to dunang yima lasi la sola ma putha nilitum Karbiang Long arat doan la pen si hilarat doan fan same kapacini ji phansi niltum presmet hang lo lasi niltum akamat hadam lahen lo jenon ke bangji MP ke likhut ke mesena candidate si ingwai nangji po lasi mesena candidate pulutang te koson a candidate phansi mesena candidate pujima la solam the kado kabe Karbiang Long la pensi larat phanta itum klardak pen pachini ji pusi pini treswe thang lo lasi misana candidate pulo tangte ke damtang sitame ilitum along ke claim ke dam je council long punon la pen la parliament long punon assembly long punon ke ja je pin lang abang la phan nilitum chining tungduk athe la ke dam tang atum an ke nil tum thek long lo MP sita bang ke thoman non an Karbiang Long candidate klang lo pen claim lo la hai tum bang thom ke claim ke dam nil tum chok che pin pudam de bonda la tum ta claim lo dam lo bonda anutin MP ma candidate alang tum ke mang thek jam la sinil tum thek dam long lo je non ke bangji ahut ke APHLC candidate sar jai kathar alangli ke inut ke damtang same MP arpu deng polong lepin lang lase alangli ke claim ke dam hala bang ke thom MP ke khitang atum pen alam la pen akam akache prek nil tum thek dam long lasi alang lia kamatha ke lahan lo je hong bidhana long ke tok ke kosona ron ma hala sorona teng pen alang li ke claim yi phansi Karbiang Long arat mate NC arat lakadok abe phantame than mum bom lo je inglong asok hey rengnang ji pulutang te hong bidhana long ke tok arondo hala sorona teng pensi la inglong aso arat doan apantame pejok unji pu alangli kamathado lapen alangli le ketok lapugali hala det kiki mahut
hal so kikim hoda masi je inglong aso mate thoy so de general lapen tribal hal so along ketok do ko posi hal so ketok ke la lo ketok ke joy kali hal so ketok ke je inglong aso tumbang ke hala general ason de tribal tum ke general tum ason ra ke thekre la pona we la so posi det kikim hustamel sona ke thak do general pulutang te ke thekre tang la son si hala dakala khapon do la pen tribal atum pulutang te hala general tum pen thekhe muchot pu lasi thekhe muchot tum han sistame ke pathek ya phan pusi isi aron ka salam do lasi la so aron ateng pen si alang li sar jai ka thar ke claim ya phan kar bang long la pen si heroes la pon chota kali kapre ka de phan same pache thang lo je la ke 6 sidul lasi tribal atum ke 6 sidul pen ajok si jokji la so alam ka matha pen jok si hala bange thoma mp la hai alam ninge je la hai kam claim list tame alang like la so kam ke claim ye pasi alang li matha si kadu ka ve kar bang long an sila rat panta pache thang bom lo la si nili tum duar bagre hin pen tame matha dun lo je chuningri dun lo je kadu ka ve congress punon bjp punon je kaprek independent punon kaprek ka party punon la si je kathar ke claim ke dam ponji alang la ka matha dam ke la lo je kado kawe karbia khai mate englong so khai jok nangji pu la silada congress along tame karbido bjp long tabdo la pen independent pen do la pen e balong sitab do la pen prekyam independent long sitab do bonta nili alang tumhan ka chonung riji ke la hanlo non ke bang ya mp hore bang ke la kado kawe semrame karbia khai phan matha ra congress pendang lok la pen bjp la kado kawe same inglong so do an pulo tangte je ka thar phan la il tum che toy do nang ma pusi nili tum duar bagori APHLC committee pen ke chuning report la hanlo non ke bangji ili tum leadership aphan mission pen ili tum pe hai dun lo pulurang te ili tum aja kong je 6 dul aja kong pulurang te kadoga wita chini longle ahin alam ili tum chema thadam lo nang 6 dul long je halada ke 6 dul long ke pugela halo tribal area long pulutang te tribal la tumsi ahem pu long le sitame la si long le ahem pu sitame ili tum posi long le sita ili tumsi ajar khiti ajar le claim sitame ili tum ning khang phansi claim long po how la thoi general tum la pukali la ke ili tum tribal tum on verji ladak ili tum 6 du long ke tok do hong bithana long la si ili tum kacharlia hin ba sakurahin pusita tribal area ke la ke tribal phansi panong pie posi sakurisita lage ili tum tribal tum si longchot nangji pu haladak ili tum hong bithan allo long tame ke tok do lasi MEC sitame ba tribal tum si thulong choji haladak ke tok do lapen hala wood ki jok pusitame lake iltum tribal so long atum si jok long chot ji pu la tribal area long ke la son si hadak na kemen son pondo la si halahai aron iltum chi salam lo pulotang te la tribal area along an ke tribal phanan ke tribal atum lo lake kapre ka tum ke iltum long nang chodun unelo nang thagun unelo bonta iltum aron chi salam nang ji lasi lahai kamatha pen ajoksi nilitum duar bagori APHLC team pen bangke non apong bangke sar jaga thar MP je toy dun pen pe hai dun te lahai kam pachun unji pusi nilitum ning the lasi lakado kabe opposition party de APHLC pen bat dera party aphan antame nilitum ahin pachun ri non apong ke alang li phan le ilitum toy dun lo pulo lang te ilitum kado kabe ilitum akemang lapen ilitum along aron ke dos on antame ilitum si chipem pulong po lapen ilitum si long po lahan lo asi nilihin pen kachuni ri ke lahan lo kapre ka party same non ke ilitum kachelang selet nang ya por kalilo ilitum kachingrum nang ya por lo lasela kado kabe phantame chuni ri par piglo ning thelo nang litum anta non apong bang ke APHLC sar jaiga thar phasi cherap chetodun si pehai dun si ilitum kar bia anglong tribal tu makai mangan pacun pupusi ning the par piglo lapen aku nang tumphan aku kacun ri thu kela hanlo la je non ili tu me PHLC
duar bagari long ke do bom lapen komane atum aning alo kamatha nita me je PHLC long se non ke cerap cetudun pu watum phanan ta me nilihin pen chuni ridun lo alang tum semen nang bar pen kado ko we ilitum rong rup kado ka we kachini ne ke thek the ke re atum along dam si anu tin panta me pathek nang po pare nang po ilitum ke la han lo kilu tum phan ke palu nang ne lo kilu tum phan ke pare jaiye phan se ilitum asar jai ka thara phan ilitum pehai nang gipu anu tin sitame akemat haram ke lahan lo la ke neli ninje o elo je pini press meet ke hang alam thege lahan lo nil tum duar bagori long sitame ko ane apor hustame MEC ta ilitum long dolo je ke dam tang ke cheng si ke ilitum MEC lo je council long det ram ke itu masar lo raidang ingti alang li pena jok si pini ilitum 244 ida pechet toklo lapen alang li pen jok kam ke me claim si piniar ni antame ilitum karbiang long je ilitum ajak kong 6 sidul ajak kong 244A ilitum hempe chang long bom ke alang li pen ajok lo la son thak saksi ilitum long MEC dolang raidang ti adun ke singdot terang alang li sitame alam mo por ke ilitum along MEC nang mandun lo lapen api duniram teron alang li sitame ladak duar bagari long kan ke ban ke alang list me MGC ni nang mandun lo la pena phi ACC pena ke song si benting terang alang list me MEC lo la pena porta vai la pena phi rotoning ti la pena phi Richard Stock bi jo alang li tum an phan tame nilhin pe chuning ri ke la lo ke dam tang alam la kado ka veli tum matha thera ke wangia poran ili tum isi pet pen ili tum kar biang long ko son si ke baprang pon thagi ma bang state son ilitum ta state ke long pen karbe khai kaching thudun thagi inglong aso kaching thudun thagi lakado kawe alang litum sitame kamatha pen nilitum akemang mata kante ilitum nilitum PHLC pen akemang lakado kawe long nanga pachun ni pasi nilhin benda chuning rilo lasi nili ningjeo elo kaching hona korte lapan angirtum nitum cesong rapet lapan duar bogori arado anaphan kar benglong en sil arado anaphan PHLC akardom PC nililam the lansi ington koglo kardok